Haujin numidangi pung 8 makai tare Manipuri da pau tabirase. Akasbani Imphal Ngangbam Nganthoi na pau pazari ahanbada maruiba pau Manipur da haukiba pung kunmari da COVID-19 na naba mioi 18 sikhi mioi chamari kunmari na nauna positive oiki. Council of Higher Secondary Education Manipur na hairi Council asina lower class 11 amasung 12 ki parikya sing toklaga promotion pibagi wafam leite. BJP lusingba Himanta Biswa Sarma ngasi Assam gi Mukhyamantri oina wasak laukre. Malemgi manungda COVID vaccine dose koti 13 khwaidagi khongjel yangna kappa ngamba leibak Bharat na oire. Amasung leibak sida hokiba pung kunmari da COVID ki anoba case lak 3,000 lom thengnakhi mioi 3,700 yankhai sikhi. Leibak asida COVID-19 gi laichat amuk hana sandorakliba sigi yenglaga section ba watpagi thawong sing tokpina ba haizari yumdagi heksa thokpada face mask upiyu mi amaga gi marakta phut taruk lapna leibiyu maimit amadi khusa toina hamdoktuna tarutanana thambiyu COVID-19 dagi ngakthokna ba tangai fadaba sana kanglon sing ngakna sapina ba MLA Karam Syamna appeal tawraduna hai Yambo Karam Syamna khurumjari nungsi jarbai rei cha sing tam thiraba COVID-19 laichatagi isha amadi atopagi punsibu kanjananaba sungshoi soidana laiwa khara si thabak oina pangthokpiyo face mask soidana upiyo hand sanitizer natragana sapona hand wash tawbiduna khutsa sengna hambiyo mi amagi marakta khuttaruk lakna leibiyo laichat asidagi ngakthoknanaba matam ni lainga piba sana kanglon sing aikoi khuting mang ngakna saminase section bahaiba sina laichat asi sanghandana bagi khwaidagi faraba pambaini mayambu amuk hanna khurumjari Haujik mapung oiba pau Manipur da haukiba pung kunmari da COVID-19 na naba mioi 18 sikhi mioi chamari kunmari na nauna positive oiki leikhidraba mioi sing adu Imphal West dagi Taret Imphal East Bisnupur Sandel amasung Kakching dagi mioi amamam amadi Thawbal dagi mioi anini masi tharaga positive oikiba apunba sikhiba masing Samri Maiphumapan Sure. Haksel Vibaki Serolama Dahai, positive oikiba mioi sing adugi manungda Imphal West dagi sama humbudra manga, Imphal East dagi sama humpumari, Bisnupur dagi kuntra, Suratanpur dagi 19, Ziribam dagi 13 amasung Kangpokpi dagi ahum yauri. Imphal Airport ngasi passenger humpumanga test tobugi manungda mioi manga positive oiba thengnakhi. Suratanpur jilagi oina haukiba pung kunmari da mioi kuntra mari nauna COVID-19 positive oiba thengnakhi. Haujik jila asida active case sani humbudra mathoi leiri hairiba matam asida mi sahi nifuni thoi suraba COVID-19 na naraba nupa ama Suratanpur district hospital da leikhide jila sigi oina haujik phawbada apunba positive masing 2,400 nimfu sure masigi manungda mioi 2,015 naba phakre Rajagi Chief Secretary in charge MS Khan ngasi Bisnupur district hospital amasung COVID care center da satuna yengsinkhre aikhoigi Bisnupur paumi RK Manipur sana na hai Sri Khana Nona Sangwai Kadaba COVID Care Center gi mafamsu yengsinki mahakna oinam PSC da COVID vaccine kapagi thabak tawriba aduda su hakthengna na yengsinki khongchar aduda jila asigi DC SP amadi CMO na singba makok thongba official sing loinaki COVID vaccine kapkadaba singna rapid antigen test hana tawraga madugi fol khanglaba tungda khida kaplabadi COVID laina dagi ngakthokpada sauna mateng oigani haina Hanagi MLA RK Anan Hairi. Nauria Pakang Lakpa Kendagi Manung Senba Malom Mega High School da Hangba Community Home Isolation Center yang siladuna Sri Anan Hai. Kendra Sigo in a Vaccination Center Masing Hengar and Bagitangai for the Lady. Mang Hai, MLA Latraba Kendra Sida, PMGKAY Gimakada Mayamasung Zun Tagi Sang Pirak Libasi Beneficiary Kuding Maktasuna Fangna Bohona Bio. Sri Anan Hai, Sarkagi Hospital Sida Pamung Latabadagi. COVID na narabala ba mioi sing layang bada sauna khudung sa da ba mayok na re maramaduna sarkar na athuba matam da thabak pai khat patangai fade Sri Anand na kendra dugi containment zone sing da leiri ba yum sing da sana thakna ba polam sing yan thokhi Hindustan Janata Party Manipur State Committee na hairi COVID-19 ki laichat ka hena sandorakpadagi curfew amadi lockdown sa thabana maram oiduna nongmagi suraga chaba laireba miyam da awaba kaya mayok na re
oirakliba phibam asida lenga ki pungning singsiladuna lairaba miyamgi damak akhanaba thorang paikhat pinaba dolasina hairi Council of Higher Secondary Education Manipur na hairi Council asina lower class 11 amasung 12 ki parikya sing toklaga promotion pibagi wafam leite hiramasi gi matangda sasinaba zerol ama social media da thadokliba se aranbani Council na siguba makhalgi notice amata thokiba leite COVID-19 gi lecture hengalaliba sigi yenglaga makhoigi parikya matam khargi oine yeithokpani Internet amasung social media da aranba paw sandokliba singi mathakta matik chaba thabak lokhanaba police ta FIR ama thangatuna thijinba hore Council ki Secretary CS Biren Singh na thokpa cherol sina makhata na hai Council ga mari lenaba notification khudima Council gi website www.kosem.nic.in da matam gi oina upload tawgani amasung media house sing da matam sana cherol sing adu tharakani maramaduna mahiro sing amadi mama mapa sing na aranba pawda thajabidanaba cherol aduna makhata na hairi Manipur lengak amasung atsum gi marakta mamang thagi tareta yana che ama sahi tawnaduna me manga phawbugi manungda ADC Mikhal gi matam lauthoknaba yana khiba adu hauzik leiriba COVID-19 gi phibam asina maram oiduna mari leinaba lengak ki loisang pumnama containment zone gi manungda leikhibadagi matam sana thabak papai khatpa ngamdre haina Additional Chief Secretary Tribal Affairs and Hills Lekhogin Haukip na thokpa cherol amada hairi adumoinamak lengak ni yariba makhai thuba matamda ADC Mikhal pangthoknaba darkar leiba thabak sing thuna pangthoknaba honagani haina su cherol aduna makhata na hairi Bharat ki Investment Promotion and Facilitation Agency ama oiriba Invest India ki website ta Manipur Raja na hokiba sale sigi oina top performing state ta khre Invest India si kendra ki Commerce and Industries Mantraloy gi Department for Promotion of Industry and Internal Trade ki makha da English ngani mapan da linkhat ki bani hairiba agency sigi website ki oina May 3 dagi mapan phawba sayol gi oiba data da Manipur na top performing state ta ki bani panbayai Manipur gi Mukhyamantri Nongthombam Biren gi lamjing makhada raija sida investors singi pungning thogatuna saukhanaba honabaga loinana senmitlon faganaba scheme kaya paikhatli pawgi marakthana tenba break ama Shahini fu manga amasung masigi mathakta leiba COVID-19 gi ahanba dose ki vaccine kap khaba matung Sayol mari dagina Nepal fawba suraba miyoi khudingmakna ani suba dose gi vaccine kapa yaragani Paramaduna healthcare worker amadi frontline workers sing yauna ahanba dose ki vaccine kap khaba beneficiary khudingmakna yariba makhai atuba matamda designated COVID vaccination center singa chapiduna ani suba dose gi vaccine kap thokpiyo Pawjenjariba State Mission Director State Health Society National Health Mission Manipur Tabiriba pawase akasmani Imphal degini BJP Luchingba Himanta Biswa Sarma ngasi Assam gi Mukhyamantri oina wasak laukre Rajapal Professor Jagdish Mukhi na mahakpu office paibagi wasak laukhi Sri Himanta Biswa Sarma ga loinana Mantri 13 sung ngasi wasak laukhi Mantri sing adu BJP dagi tara Assam Gana Parishad ki ani amasung UPPL dagi amani Mantri oina wasak laukhiba sing adu gi manungda Assam gi BJP President Ranjit Kumar Das Assam Gana Parishad ki Atul Bora amasung Working President Kesaf Mahanta BJP Luchingba Singh Chandramohan Patwari Parimal Shukla Baidya amasung Piyush Hazarika yauri wasak laubagi thoramadu BJP gi National President JP Nadda Dr. Jitendra Singh yauna Kendra gi Mantri Singh awang nungpok lamdam gi Mukhyamantri kaya amasung Raijadu gi Hana gi Mukhyamantri Sarbanand Sonowal yaukhi Jalukbari Vidhan Sabha Kendra dagi karakpa Sri Himanta Biswa Sarma English ngani tara manga da BJP de yaukhi madugi mamangda Assam gi Tarun Gogoi na Luchingba Congress Sarkar gi matamda Sri Sarma maru oiba portfolio kaya pairami amasung hauzik Northeast Democratic Alliance neda gi convener su oiri Sri Himanta Biswa Sarma na Assam gi anoba Mukhyamantri orakpada Pradhan Mantri Narendra Modi na nungaiba phongdokhre ma ka loinana wasak laukiba mantri sing da su Pradhan Mantri na nungaiba phongdokhi Sri Modi na hai Sri Himanta Biswa Sarma na Luchingba Sarkar asina Assam da saukha thorangi thabak sing paikhatpada hena mateng panglagani amasung miyam gi aningba pamba kaya thonghanba ngamlagani Sri Modi na hai Assam da hana Mukhyamantri oramba Sarbanand Sonowal na haukiba sahi manga da saukha thorangi thabak kaya paikhatuna Raijadu da BJP gi mapangal kankhanaba thabak kaya tawrami Mukhyamantri oina wasak loroba tungda pawmi singda wangangbuda Sri Himanta Biswa Sarma na Raijadu da leiriba lalhoba singna hingsa thadoknaba apil tawkhi Alpha Luchingba Pares Barua Sujati gi selda amuhan halaknaba mahangna hairi Sri Sarma na hai ma ki sarkar gi ahanba mantri mandol gi mifam hayang pangthokani Mikhal matamda miyamda pangthokani haina thajaba pikhiba thabak sing sarkar asina ahanba oina paikhatkani haina
श्री शर्मा फोंदोखी मालेम की मनुंगदा कोविड वैक्सीन डोज कोटी 13 ख्वाइदगी खोंजेल यांगना कापंगम लेबाक भारतना ओइरे हाइरिबा सांग असि भारतना नुमित 113 दा कापखी अदुगा चाइनाना नुमित 118 दा अमसुंग अमेरिकाना 115 दा कापनबा पांदम थमखी हौखिबा पुंग 13 दा पुन्ना मियोय लाख 3,000,000 कोविड की वैक्सीन कापखिबगा लोइनाना लेबाक सिदा हौजिक फावबदा पुन्ना मियोय कोटी 13 लाख अमा हेनबदा कोविड की वैक्सीन कापख्रे थासिगी अमदगी हौखिबा अहुमसुबा तांककी टीका थाबगी ड्राइव असिदा हौजिक फावबदा सही 19 दगी 94 फावबगी मियोय लाख 10,000 हेना अहानबा डोज की वैक्सीन कापख्रे मरगसिदा कोविड-19 लाइचत मनुंगदा मियामदा तेंगबांग पीनबा केंद्रना तोंगान थौरांगसिंग पाइखटली राज्यसिंग अमसुंग यूनियन टेरिटोरीसिंगदा नोंथक अमसुंग कांगफाल लंबीदा केंद्रना तेंगबांगी पोटलमसिंग यौहनबा होनरी मालेमगी तोंगान लेबाकसिंगना पिरकपा ऑक्सीजन कंसंट्रेटर 3,639 ऑक्सीजन सिलिंडर 3,953 ऑक्सीजन जनरेशन प्लांट 13 वेंटिलेटर 3,449 रेमडेसिविर वाइल लाख 3 हेना भारत की तोंगान राज्य यूनियन टेरिटोरी सिंह यौहनख्रे लेबाक सिनबा थुंगना चथरिबा कोविड वैक्सीनेशन की मतंगदा केंद्र सरकारना सुप्रीम कोर्ट वैक्सीन पॉलिसी दा जुडिशियरी का हेना खुथिंजिलबदी तुंगदा असोइबा पामदबा कया थोरकपा याय हाइना फोंदोखरे केंद्र सरकार ने सुप्रीम कोर्ट पिखटखिबा एफिडेविट अमदा कोविड वैक्सीनेशन पॉलिसी असि अचुंबनी अमसुंग तंगाई फदबा मनि हाइदुना खंगहनखि माइके कयादगी कोविड वैक्सीन की ममल की मतंगदा फोंदोकनरकलिबा वाफमसिंग अदुगी मतंगदा सेंगदोकलदुना एफिडेविट अदुना हाइ वैक्सीन की ममल अदुना बेनिफिशियरी अदुदा हकथेंगना अवाबा पिरोय लेबाक असिगी राज्य सरकार सिंगना मखोय मखोयगी ओइबा पॉलिसी लाउथोकदुना लेमना वैक्सीन कापली हाइनासु फोंदोखि वैक्सीन पॉलिसी असिदा जुडिशियरी का हेना खुद थिंजिनबिरक्तनबा हाइजरदुना करिगुंबा एक्सपर्ट सिंगी पाउताक एडमिनिस्ट्रेटिव की एक्सपीरियंस याउदबा तारबदी डॉक्टर साइंटिस्ट एक्सपर्ट अमसुंग एग्जीक्यूटिव न मथौ पांगथोकपदा अपनबा कया थोरकपा याय मरम अदुना तुंगदा इनोवेटिव सोल्यूशन पुरकपा ngamloi हाइनासु मखाताना फोंदोखि एफिडेविट अदुना मखाताना हाइ ममांगदा अमुक्ता फावबा थोखिजिबा समस्या अमा हौजिक लेबाक असिना थेंगनरी असिगुंबा मतम असिदा एग्जीक्यूटिव न कन्ना होनदुना लेबाक मियामगी याइफगदबा पॉलिसी सेमलकपदा येतपा पिबिदनबा कोर्ट असिदा हाइजखि आकाशवाणी इम्फालदगी पाउताबिरी लेबाक असिदा कोविड-19 की एक्टिव केस मसिंग तपना हंथरकली लैना असिदगी फगलकपगी चांगसु लेप्तना हेनगलकली अदुम ओइनमक राज्य अमसुंग यूनियन टेरिटोरी कयादा लैना असिना नाबगी चांग वांगना लैरी हक्सेल अमसुंग एफएमबाल मंत्रालयना ngasi थोकपा चेरोल अमदा हाइ लेबाक असिगी अपुनबा पॉजिटिव केस की चादा 33.52 एक्टिव केस ओइरी हौजिक लेबाक असिदा अपुनबा एक्टिव केस मसिंग लाख 53,995 हेना लैरी हौकिबा नुमित खरनीदा लेबाक असिगी ओइना नोंमदा कोविड-19 दगी नाबा फखिबगी चांग लाख 3 हेनबगा लोइनना नाबा फगलकपगी चांग चादा 92.29 ओइरी हौकिबा पुंग 13 दा कोविड नाबा मियोय लाख 3,50,9 हेना नाबा फगलखि मसिगा लोइनना हौजिक फावबदा पुन्ना मियोय कोटी अमा लाख 43 हेना लेना असिदगी फगतले अमरोमदा हौकिबा पुंग 13 दा लेबाक असिदा कोविड के अनोबा केस लाख 3,63 लोम थेंगनखि अदुगा हारिबा मतम असिदा मियोय 3,353 सिखि मसिगा लोइनना हौजिक फावबदा लेना असिदगी सिखिबा मसिंग लाख 2,63 हेले मेडिकल रिसर्च की मतुंगिना हौकिबा पुंग 13 दा पुन्ना सैंपल लाख 13,63 टेस्ट तौखि नोंसु बेंगोल दा तृणमूल कांग्रेस के एमएलए निफुमदोय ममता बनर्जी के अनोबा मंत्रिमंडल दा मंत्री ओइना हापख्रे मखोय निफुमदोय मक ngasi अयु कोलकाता के राजभवन दा पांगथोकपा असंबा थौरम अमदा थबक पाइबा मसुंग अरोन बंगाकपगी वासक लौखि लोइसेलकपदा कोविड-19 दगी ngakthoknaba फेस मास्क उपा फुट 3 लापनाना लेबा खुनदी माइ मीटर तनाना थंबा हाइबा असंबा थवंग अहुम मसिंगाकना चट्टिनबा अमुक हना निंगसिंगजरी अरोइबदा मरोइबा पाव अमुक हना मणिपुर दा हौकिबा पुंग 13 दा कोविड-19 नाबा मियोय 38 सिखि मियोय 113 ना नौना पॉजिटिव ओइखि काउंसिल ऑफ हायर सेकेंडरी एजुकेशन मणिपुर ना हाइरी काउंसिल असिना लौबा क्लास 11 अमसुंग 12 की परीक्षा सिंग तोकलगा प्रमोशन पीबगी वाफम लेते बीजेपी लुचिंगबा हिमंत बिस्वा शर्मा ngasi असम की मुख्यमंत्री ओइना वासक लौख्रे मालेंगी मनुंगदा कोविड वैक्सीन डोज कोटी 13 ख्वाइदगी खोंजेल यांगना कापंगम लेबाक भारतना ओइरे अमसुंग लेबाक सिदा हौकिबा पुंग 13 दा कोविड के अनोबो केस लाख 3,63 लोम थेंगनखि मियोय 3,353 सिखि पाउ लोइजरे।